Witajcie, moi drodzy. Dawno nie było żadnego vloga, to dlatego, że głównie dlatego, że nie było inspiracji żadnej, że nie było żadnego takiego tematu, a nie chciałem gadać o, jak to się mówi, o byle czym, ale jest inspiracja. Teraz siadłem przed kompem, tak podparłem się swojej łysiejącej głowie i mówię tak, o czym by tutaj i wtedy żarówka nad głową, taka z osramu może, mm, albo coś takiego. I mówię, pogadamy o tym. Zajrzałem do mojej wielkiej szuflady i moi drodzy, wysznupałem z niej mm, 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 Moi drodzy, cud technologiczny, mój pierwszy poważny telefon. Znaczy, miałem też wcześniej jeszcze taką Motorolę, wiecie, z antenką PIM i z klapeczką, ale to był tak naprawdę mój pierwszy telefon, mój pierwszy poważny telefon. Czekajcie, może uda mi się jakoś tak tu ładnie to pokazać na ostrości. O, proszę. Mógłbym takie reklamy robić do telewizji. To jest, moi drodzy, nawet powiem wam, w tym momencie nie mogę powiedzieć, jaki to jest model, ale to jest mój pierwszy telefon poważny, który miałem mając lat 12, coś takiego, 12, 13. No dzisiaj sześciolatki mają telefony i iPhony, nie? Ja miałem 12-13 lat. Uwaga, będzie Bayer. Widzieliście? Taka klapka. Można było na to dziołżki podrywać. Znaczy, no ja wtedy byłem za młody na dziołżki jeszcze, ale to jest mój pierwszy poważny telefon. Nie wiem, jaki to jest model. Na pewno ktoś z was mi napisze, jaki to jest model. No, budowa markowa, zawodowa z Disneya, myszka Miki oczywiście. No, wyostrzę, bo chcę robić ładne ujęcia. O, no, taką, tą, jestem. Tą obudową, moi drodzy, szpanowałem na placu, jak to się mówi. No i to był telefon generalnie spoko, no, do dzwonienia i pisania SMS-ów, czyli do tego, czego jest telefon, nie? Chociaż waży on tyle, co przeciętnie teraz cztery smartfony naraz, nie? No, także to był mój pierwszy telefon. Potem pamiętam, miałem taką Nokię, która była taka jakby takie kryształki, była taka zamykana, cała klapka taka, miała takie kryształki i takie światełko się świeciło niebieskie, no nie wyglądała jakby była pocięta z takich kryształów. Potem miałem Samsunga DS900, DSH900, coś takiego, taki rozsuwany, tak krz. Fajny był, ale mi go ukradli, bo mnie napadli i okradli wtedy. I się stracił Samsung razem z portfelem i z pieniędzmi. Szkoda, bo był fajny. Potem przez jakiś czas miałem jeszcze takiego Samsunga normalnego na klawisze. Mam go jeszcze pod łóżkiem, leży, oczywiście sprawny. Potem miałem to cudo. Ja pewnie pamiętacie, bo to też wszystko widać. Wow, jaki bajer, odbicie. To jest, moi drodzy, Nokia Lumia 520. No, telefon całkiem spoko, tylko że no potem ten Windows już nie wyrabiał i to się tam cięło i w ogóle takie było nie, nie bardzo, no nie, mało aplikacji, a ja potrzebowałem czegoś, gdzie bym mógł streamy oglądać i te inne rzeczy tam, wiadomo. No i skończyło się na tym, co mam teraz, czyli jest to telefon HTC 620. Bardzo fajny telefon, polecam. To jedyna wada, jest duży. Ja nie lubię dużych telefonów jakoś fes. Także, no moi drodzy, taką wykonałem ewolucję, począwszy od tego. Na razie jesteśmy na etapie tego. Także możecie zobaczyć, jak się zmieniła technologia, a tak naprawdę to nie jest dużo jakoś różnicy. Ten telefon, mówię, miałem, no ile to mogło być lat temu? 10, 10, 12, no coś takiego. Nie wiem ile go miałem dokładnie, nie pamiętam jak długo go używałem. To mam dzisiaj, także no, moi drodzy, postęp technologiczny. Znaczy wtedy już były pewnie lepsze telefony, no ale
To tak nie każdego było stać na takie super bajery. A no, także moi drodzy, to się rozwija w tempie błyskawicznym. Mam jeszcze, miałem jeszcze bardzo długo telefon domowy, stacjonarny, taki na, wiecie, wykręcanie. Prr, prr, prr. I jak tam była gra, może kojarzycie Hugo, gdzie on tam po ekranie klupał w ekran tam i się grało tak, że się na telefonie pip, pip, klawisze i on tam biegał z lagiem półminutowym. No to ja w to nigdy nie mogłem zagrać, bo miałem ten telefon na wykręcanie, nie? Trochę przykra sprawa, trochę trauma, że koledzy grali, a ja nie mogłem, no jakoś musiałem z tym żyć, nie? No, także ten miałem jeszcze długo, teraz mam domowy na klawisze, także mogę, tylko już nie ma Hugo, nie? To taka sprawa, no. Tak wygląda ta moja rewolucja, moi drodzy, technologiczna. A jestem ciekaw, jak to u was wyglądało? Jaki był wasz pierwszy telefon? Jakie w ogóle mieliście telefony? Co tam, że tak powiem, po drodze zaliczyliście? Ho, ho, les powiedział zaliczyły. Haha. Jaki teraz macie telefon? Jaki wykonaliście skok, że tak powiem, technologiczny? Czy graliście w Hugo albo w te inne gry, które wtedy się w telewizji pojawiały? Tego jestem ciekawy i moi drodzy, czekam na wasze opinie w komentarzach pod spodem, pod filmem. No i co? I to na ten czas tyle ode mnie. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli wam się podobało, oczywiście kliknijcie pod filmem łapkę w górę. Zapraszam też do opisu. Zapraszam tam lajknąć sobie fanpage na Facebooku, bo tam wszystko ważne ja tam postuję. Zapraszam na Facebooka, na Twittera. No. I to by było tyle ode mnie, moi drodzy. Ja się zmywam, idę spać. A wam życzę wszystkiego dobrego.